Oración de hoy. Manténganse alerta, permanezcan firmes en la fe, sean valientes y fuertes, hagan todo con amor. Primera de Corintios, capítulo 16, versículos 13 al 14. Amado Padre que estás en el cielo, danos corazones sinceros y sencillos para entender todo de la manera correcta. Concédenos un trabajo que produzca fruto a pesar de nuestras fallas y debilidades, porque queremos trabajar con el entendimiento que proviene del amor. Padre, que estás en el cielo, tú sabes que día y noche enfrentamos muchas dificultades y contrariedades, pero tú nos ves y nos ayudarás para que tu nombre sea honrado. Venga tu reino y se cumpla tu voluntad en la tierra como en el cielo. Amén. Oración para comenzar el día. Padre amado, te doy gracias por tu misericordia. Reconozco que eres grande y tu poder es infinito. Elevo esta oración para comenzar el día bajo tu poderosa manifestación. Señor amado, toma el control de mi vida y en este día la bendición del cielo esté sobre mi camino, guiándome, dirigiéndome en todo momento, en todo lugar. En el nombre de mi Señor Jesús te pido, Padre eterno, que abras los cielos a mi favor, para que hoy todo lo que emprenda sea guiado por tu perfecta voluntad. Pongo en tus manos este día para que sea de bendición, para que todo tropiezo, todo plan de las tinieblas que quiera venir en contra mía, para opacar lo que harás conmigo, ahora mismo en tu nombre lo ato, lo echo fuera en este momento. Toda operación del diablo no tiene sustancia, porque eres mi escudo, mi protección y mi mayor fortaleza. En ti confío, mi Señor. Activa en mi espíritu tu gracia, tu voluntad, y limpia mis oídos para escuchar la voz del cielo. Que el Espíritu Santo me guíe en todo momento. Te pido, Señor, que este día toda puerta que esté cerrada de bendición ahora se abra en tu nombre. Y lléname de tu presencia, que tu luz irradie mi camino. Declaro hoy, en nombre de Dios, un día de bendiciones sobrenaturales. Gracias, Señor, de antemano, porque sé que escuchas mis oraciones. Recibe toda la gloria, toda la honra y todo el poder, Santo Eterno. Grande es tu misericordia, Señor. En ti hoy pongo este día para que hagas tu voluntad y que no sea la mía. Entrego todo mi ser, entrego todo lo que soy para que obres en mi vida y mi camino. Te pido, Señor, que establezcas este día bajo tu perfecto diseño. Activa el resplandor de tu gloria sobre este día. Declaro en tu nombre que para donde quiera que voy, marco la diferencia. Entréname, Señor, para caminar fuerte en la batalla de este nuevo día. Abre mi camino, Señor, agranda mis pasos, ensancha mi territorio. Dame la seguridad plena de tu presencia y protección. No permitas que mis pies resbalen ante la trampa del enemigo. Crea en mí un corazón lleno de amor, que es el único que echa fuera todo temor. Declaro que ninguna artimaña del enemigo puede tocarme, porque este día está en tus perfectas y poderosas manos. Declaro una cerca protectora activa con tus ángeles. En el nombre de Jesús. Amén. Compromiso de hoy. Señor, mi compromiso para hoy es tener cada vez más fe en tu palabra, permanecer firme y decidido en tu camino y no permitir que la maldad del mundo me haga dudar de ti. Amén. Confiados en el amor e infinita misericordia del Señor, oramos para que tengas un feliz día.